Jeguereko, pero oĩ peteĩnte líder, líder principal la cacique tuicha omaneja, ha'e omaneja en, a nivel país oĩ. A nivel La mbyakuéra rehegua upéva mbyakuéra rehegua, upéva oñemongeta hendivekuéra ha che katu umi omba'apóva hasyvakuérandi umíandinte la che añemongetave, porque oĩ aipy la omba'apóva oĩ cada tekoha oĩmba, Exactamente. Ja peteĩ pahaitépe, ko'ág̃a heta ñande rapicha ohecháta cuanto ñamoĩ ambue tetã rupi ohecháta avei. Mba'e peteĩ mensaje nde rehejase la gente-pe la pende rehegua, mba'e angete ñañomongeta oĩ jehasa asy, noñeme'ẽvéi yvy, heta jehasa asy sapy'ánte peẽ pejejuhu aja. Mba'e oĩ peichahágui peteĩ marandumi nde rehejase umi nde recha ha ne rendúvape hína. No, ha principalmente ko oje'éva la, la gobierno-pe aja tome'ẽ chupekuéra la tranquilidad la hekohápe g̃uarã, ndaha'éi la oikóva pe pueblo jerére ko aja operde la heko, operde la icultura, hesarái la ohendúma otro ñe'ẽ, ho'úma otra clase de tembi'u, heta mba'e operde, pero sin embargo la gobierno ome'ẽrõ chupe la ñepytyvõ ha ohojeýrõ la hekohápe, o sea la oiko hag̃uáme. Dignamente ja'eháicha, upépe orrecupera jeýta hetaiterei mba'e, ndoperdemo'ãi ni religión ni ha ore la religión nde eperde ha eperde la nde cultura ore tuichaiterei pérdida upéva, upéva operde tuicha. Ha nde reñandu Elvio pe peẽ peimehápe ko'ág̃a pe Pindópe, oĩpe upéva pe mba'e ojehúpe hína péva La ja'e chupe ogue, oho mbeguekatu ha pende reko, pene ñe'ẽ umi nde rehechakuaa térãpa imbarete gueteri upépe. Ore ha oĩngo dos cosa ore la ndikatúiva rokambia, la ore ñembo'e ha la ore ñe'ẽ, ore palabra. Upévango nunca, a lo mejor roestudiáta, roikéta heta mba'e rontendéta avei la ndaha'éiva ore cultura, pero la ndopái'arã orehegui la ore ñembo'e, la ore rembi'umi. Ha la ore ñe'ẽ, la palabra, ore roipuru oñondie ha la ore réra. Pende réra. Umía ore ndoroperdéi'arã la. Cuatro cosas pe para nde reháicha hína umía ndikatúi ogue. Umía ndikatúi ogue. Ha upéi katu nde ikatúta la nepotĩve. Che ndikatúi mbyáma haguére che la che ky'áva. Lo míonte che potĩta pero che aikuaa la che comunidad. Nde rehecha péva umi mitã ha mitãrusukuéra ojapoha gueteri péva peẽ pende tuichavéva peẽ peje chupekuéra, pehekombo'e chupekuéra ani hag̃ua umi mba'e opa aja. No, ore rohekombo'e chupe, upéva la departamento Itapúa oĩ dos organización tuicha ha upéva omantene upéva, upéva ndikatúi opa ore upéva, ndojeaceptái, pero ndorojokói la estudio, la estudio ha'e parte un conocimiento. Nde voi ko'ág̃a promotor sí, che, salud, che, oĩ pende apytépe ohóva, ko'ág̃a eikéta ejapo la licenciatura. Sí. Ha bueno, umi mba'e ohechaka hína la nde ere aja, sí. Ikatuha pekakuaa, pero ani pe upe haguére pehejáta no, pype no, pene no, mba'éva. No, no, ndaikatúi. Ndaikatúi aja. Ndaikatúi. Ha pe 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 peime en contacto Misión Argentina oĩ heta la mby'a. Heta oĩ. Ha pe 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 pejokupytypytýpe upéicha sapy'apy'a peñombyaty térã péichante pejokuaa haguénte sapy'apy'a No. térã oĩ peteĩ organización ahí upépe. Organización oĩ Argentina-pe pero ndorekói la contacto la Paraguay peguándi porque upépe ojepolitiza pues la, la gente. Igualnte upépe ko ojepaga la, la indígena ovivi haguére ndofaltái chupekuéra mba'evete, pero ha'ekuéra la ovotáma sí o sí la upéva oipotárõ. O sea, péva la diferencia. Upéva la diferencia la upépe. Entonces la gente apegua he'i no, chéngo la che derechomi che avotasénte avotáta ha akemítante che che comunidad-pe ka'aru vove akirirĩta che la che rekohápe aikóta che aikomiháicha. Pero la. Y bueno, Elvio, Ateneo rérape che amog̃uahẽ jey nde aguyje'ete, ore rohecharamo pe nde reko, nde rekove, ne ñe'ẽ, ha che amigomi ko'ã nde róga. Ko'ág̃a jajokuaáma, cada primer domingo de cada mes rejukuaa ko'ápe ñamba'apóta hína peteĩ mba'e tuichavévare. Ha péva mbo'ehára Ignacio omombe'úma ndéve, así es que bienvenido che amigo, ha péva ikatu hag̃uáicha ikatuhápe ore ahí Ateneoháicha tekotevẽramo alguna cosa ikatu hag̃uáicha ore rojapo ahí la ikatumíva penderehe che amigo. Muchas gracias.